E 80 nā kaihoe nō ngā marae maha o Waikato Tainui kua rūmene tahi ki te tira hoe o Waikato. Ko te whakatinanatanga tēnei o tētahi moemoeā a Te Arikinui Te Atairangikaahu. I te rā tuatahi o tā rātou haerenga, i tere ake nā kaihoe i ngā wai o te awa o Waikato, atu i Riporoa ki Ōrākei Kōrako ki te rohe o Ngāti Tahu Ngāti Whaoa. Ko te hono i ngā iwi ki ō rātou marae, ki wā rātou pūrākau hoki i te awa, ngā whāinga o te hoe. Anei a Herewini Waikato. He piko, he taniwha, he piko, he oranga hoki ki ēnei kaihoe, e rea ake ai rātou i tō rātou Waikatotanga. Te ketuketu pea me kī rā i ngā kaupapa ara ake nei, ā, kia ohooho ai te, te wairua o te tangata. Nā, ko te reo, te hononga ki tōna marae, hāunga rā, ki te Kīngitanga. Kua 12 tau te tira hoe o Waikato e tū ana. I Pūkawa rātou inanahi e whakatikatika mai ana, ā, i Reporoa rātou i te rā nei, ko te rā tuatahi tēnei o tā rātou hoe i te awa ki Ōrākei Korako, ā, ko ngā pūrākau o te takiwā tētahi o ngā kaupapa nui o te hoi. Dual benefit, benefit for for ngā pakeke, ngā, ngā rangatahi from Waikato Tainui who are participating in this whole kaupapa, but there's also benefit for Ngāti Tahu, Ngāti Whaoa. It gives our people the opportunity to retell those stories that ran the risk of being lost. To reconnect with the awa, um, being an ex-Tainui staff member, wanted to reconnect with the ex-mates too, but really to come back ground me because I moved up north to Ngāpuhi. Nō Te Arikinui Te Atairangikaahu te whakaaro kia tū ai te tira hoe o Waikato, kia kore ai e ngaro i tōna iwi ōna hononga ki te awa. Nō reira, i haere rāua me ētehi atu tira i runga i te awa nei ki te whakaohooho i ngā taniwha katoa mai te puaha. Nā tēnā i oho ai ngā taniwha, nā tēnā i puta mai ai te whakaaro, ā, kia whakarite tēnei tira. It's just so fortunate to be part of the tira hui. Um, just learning all our tikanga, all what our old people uh, did back in the day. Ka mutu ake te rā nei, ki Ōrākei Korako, ka kakea te pahi, kia tae atu a mātou te tira nei ki Taupiri, ki Taupiri marae, ki reira noho ai mo te pō, ā, ara ake te rā, ka hoe anō mātou i runga i te awa. Hei te Rāhoroi, ka tae atu ngā kaihoe ki te puaha o Waikato, ka oti tēnei haerenga ki reira Mō tēnei tau, he roni Waikato, Te Ao Mārama.